Hidush khat sei u tiuvin, Parashat Bo a ipi imu uvam, ni thum sung sese Egypt gam a muthim lang ta chu. Muthim lang ta chu. Het ma bang uva chu, thil kiti hi ima jouse hi midah keneged midah chu. Apon chu kei leiset chunga thil soh jouse hi akitoh chet chet ding a soh chu. Ipi chonsetna Egypt ten abol a, ni thum khel khel, muthim khel khel, Egypt gam a hung lhung ahi dem? Answer ipi pe thei uvem ti a le, hiti jong pe thei u chu. Hidush khat hi a, ipi ham ti a le, Am Israel te chu hoilai a che ding uva thumna anei uvam, Pharaoh koma chu. Ni thum sese, ni thum sese, ka potdoh diu, Pathen kin ka bol diu. Ipi kin abol diu ham, Mefarshim in ipi asei uve, kut aga man diu ahi ti chu. Ipi kut ham ti a le, Shavuot kut, Shavuot kut a ipi kibol le, Torah ka kisang ahi chu. A Torah ka kisan na ding uva thumna anei u chu. Hinla akhapi ta chu. A Torah chu ihet ma bang uva ipi ham, ki ner mitzvah, Torah or. Ner mitzvah chu thaomei toh akitekhai in, Torah chu vah ahi ti chu. A chu vah pa chu Am Israel ten vah pa na ka, vah aka kisan ding pa chu Pharaoh in akhapi phat na chu, ni thum jot na che a, hiche vah pa ka kisan ding a ka che got pa chu na khapi na, nangma gam sunga thimpi hung jing ding tai ti chu. Ihinkho a mihem in ihet ma bang uva chu ichan gei a thimpi chu ana khoh sem. Midrash in asei chu. Adin din na chu chat lou a ta chu, ahung thim dan dan, athim sa dan dan chu, chat thei lou jeng ahi tai ti chu, chat a um na uva ka den jeng, kang den jeng u ahi ti chu. Hibola athim chu sa behseh ahi ti. Ahi tobang ma chu, mihem khat Am Israel ten Torah ahin jil lou teng tah le, Torah a kona hung kikangse teng tah le, ithimpi pa u aha jin dan a chu kichat thei ji talou ahi ti chu. A chu het ma bang uva chu, vah pa chu Pharaoh in Am Israel a kona atuh tang phat na chu agam sunga ni thum che ding atuh tang jin a chu ni thum Am Israel khat sunga Egypt gam a chu muthim hung lang ahi ti chu. Rashi in ipi asei, ni thum bou lang ahipoi ti chu. Ni sagi lang ahi ti chu. Hiche jong chu answer pe thei chu ipi ham ti a le, ni gup ti chu le kha, ni gup lang ahi ti chu. Hiche jong chu answer pe thei chu ipi ham ti a le, ache lang toh ahung lang, ani ni a sim tha thei chu. Torah sang ding a che diu, hung kile diu, ni gup, ni gup sung sese, Torah sang ding a, Torah a kisa boi ding pa kha tanpi na chu, Egypt gam sunga muthim hung lang ahi chu. Hia chu eihon, ihinkho u hi Torah in sudim u hi tiuvin, Torah jilnan hat u hi tiuvin, Torah in kisuhat leu hen, ihinkho uva, imakho hung vah peh ding, imakho, ihinkho de ding pa Torah ahi jing in, hiche a chu hung kidei teng tah le, imakho vah peh jing ti ahi ti chu. Bezrat Hashem, Hashem in eihin panpi jing u hen le, Shabbat Shalom.